Эжимни иртылын бадот, Эңхірін ханаға зобот, Элігін дылхэн хэрэйе, Элігіліңз. Зур хору мэдэрэн, Тонғалык сайны дэжэйе, Туби дуэрэн зуршода. Эрты сэнчэр углогур, Эжимни дэжэ ургода. Абымня ханға бадарағада, Ажымы дырылай тулу, Амғылын байдылай тулу, Амидын жарғылай тулу, Эжимни дэжэ ургода. Эжимни хэхэн бойын, Энэл наханэм хэшэк, Унгыты дылхэн хэрэйе, Урэн сэчгэлэрэ абын, Саган суны дэжэйе, Сайхын ханағара суршода. Ижи абым негре бағаға, Хызэдэшье маны дэйе хуледік, Инду тэшье, алду тэшье байха, Энэхэн маны нахан. Ижинге сэне дэжие, Хугжымдын бэйдэ ар утхайда. Эрты сэнчэр углогур, Ижимне дэжэ ургода, Абымне ханга бадарагада. Ажыме дырылай тулу, Амғылын байдылай тулу, Амидын жарғылай тулу, Ижимне дэжэ ургода.